Kaomi ai. ʻO ia lā. Ok. Ke hoʻopaʻa pono ʻia nei kēia papahana no ka mea ua hiki mai ka luna pono o kēia papahana ʻo Hauʻoli. Kala mai kēia ulolohi. ʻO ʻoe ka wilikī a ua nele loa wau no ka mea ʻaʻole au ʻike nā mea pono e kaomi ai. Nui ʻino nā pihi ma ka papa nei. Mahalo i kēlā keiki, ʻo ia nō ʻo Cliff Rosa. ʻAe. Kapa wau iā ia ʻo Pali. ʻO Pali Rosa, ʻae. ʻAe. A laila, ʻaʻole paha ʻo ia ʻike ua kamaʻilio wau pili ana iā ia. Inā e. Pehea ʻoe ke hoa? Aloha, a he aha lā? Mālie ʻo loko i ka ʻike maka ʻana iā ʻoe. Oh, kala mai. ʻAʻole pilikia. Kani ka hola ʻehiku, mea mai ʻo ia ala, ʻaʻole wau ʻike lihi ka hana e hana ai. Holo pupuahulu wau ʻoki i nā lipine like ʻole no ka mea naʻu i koho kēlā He aha ka hōʻole, you know, inā ʻaʻole kū ka ʻōlelo a kēia papahana i ka manaʻo o ka poʻe hoʻolohe, ʻaʻole na KCCN ka hewa kēlā mea. A ua kū, huki wau kēlā lipine ʻo Haunani, ka mele kū o ka papahana nei. No ka mea, ʻaʻole ʻo ia ʻike lihi, ʻo ia ke kuleana o ka papahana. E, kala mai, ua paʻa wau ma ke alanui. Iaʻu i huli ma kēia alanui ʻo Merchant, ʻeā? ʻEā. Ua lohe wau i kēlā ʻAno Disclaimer. Aia lā. Oh, ua loaʻa nō. Maikaʻi. Ma kahi ʻano. A ma hope iho kēlā mele ʻanoʻai. Oh, maikaʻi nō. ʻEā, ke holo pono nei ka papahana. Holo pono. Eia naʻe, ʻaʻole wau i ʻike lihi he aha lā ka papahana kēia ahiahi, no ka mea, kelepona wau iā Tuti kēia lā me ka nīnau, E, loaʻa anei ke kupuna no kēia, kēia hopena pule? No ka mea, hoʻopaneʻe kēlā kupuna o ka pule aku nei. ʻAe. Mea mai ʻo ia, ʻAʻole paha, eia naʻe he moʻolelo maikaʻi kaʻu. Oh. Eia naʻe, ʻaʻole ʻo ia i hiki kino mai. Mau nō ka maikaʻi o kāna moʻolelo. Koe aku nō ia. ʻEā, i hea lā ia, ʻaʻole, ʻaʻole wau ʻike. Pehea ʻo Maui? Aia ʻoe i Maui kēia hopena pule? ʻAʻole i ka hopena pule, ua lele aku ke kakahiaka nui o ka Pōʻahā. A ua hoʻi mai ʻoe i nehinei? Ua pono wau e hoʻi mai i nehinei, eia naʻe, ua ʻoki pōkole wau ka noho ʻana. Oh, no laila, Pōʻalima? ʻAe, Pōʻalima kakahiaka, ua uluhua wau ka papahana i laila. Ua manaʻo wau, ʻaʻole paha lawa ka waiwai e, e pono ai koʻu noho ʻana i laila. ʻO ia ka. E, minamina, ʻeā. He aha lā kēlā papahana, hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai? Ua he, he maikaʻi kahi mahele ua hālāwai ka poʻe o nā aupuni like ʻole o ka Pākīpika, a ka hapa nui no Hawaiʻi nei, ʻeā, kekahi mai ke kulanui a mai nā, nā keʻena loina, ʻo ia hoʻi ʻo OHA, na OHA kahi hapa o kēlā papahana, a me waiho aʻe. ʻO nā, nā kānaka pili i kēlā ʻano kana, kēlā ʻano hana ʻo ke kuleana ʻāina, nā loina kanaka, a i loko o kēlā ʻano kumuhana. A ua kamaʻilio kekahi pili ana i ke kūlana ma nā aupuni ʻē aʻe o ka Pākīpika a hoihoi kēlā ke kūlana o ka hoʻonaʻauao ʻana, ka, ke kūlana o nā kula, nā hale hōʻikeʻike, kēlā ʻano. A ma Hawaiʻi nei kekahi, ua hōʻikeʻike ka poʻe o Hawaiʻi nei i ka poʻe o waho, he aha ke kūlana i ʻaneʻi, he aha ka mea e hōʻalo ai inā hiki, a ʻōlelo mau ʻia, minamina ua nalo ka ʻāina o ka poʻe Hawaiʻi a nalo pū nō me ka ke me ka ka ʻōlelo, a minamina aia lākou i ka nele. E nei kahi hoa, pehea ʻoe? Ah, kala mai. ʻAʻohe hewa, ʻaʻohe huikala aku. Ua Mai luhi hopohopo. kēia ma muli o koʻu hiamoe. Auē. Ua manaʻolana hoʻomaha iki, a laila, haʻalele hoʻi, hele mai ala wau, hola ʻehiku, ʻai! Holo pupuahulu mai ʻoe. ʻAe. ʻO, aia kahi ʻōlelo ʻē aʻe, wahi a Noenoe, ua ʻike ʻo ia i ka puke a Kamakau, ʻo ʻo Poina huluhulu a lolo, ʻo lolololo a hulu a kahi mea kau like, pono wau ʻimi. Kū, kū like hoʻi me pupuahulu, like me ka moa, ke hahai ʻoe i ka moa, kona ʻano, ʻeā. No laila, ua holo pupuahulu mai ʻoe. Kala mai ka puoho ʻana i kāu wahi moa, ʻeā? Oh, ʻaʻole. Eia lā, a ua walaʻau au pili ana i ka noho ʻana ma Maui, ua ʻoki pōkole wau ka noho ʻana i laila. No ka mea, ke koina, ua hoʻopaneʻe lākou i ka. kekahi mau mahele a i ka hopena, no ka mea, ʻaʻole lawa ka manawa e hoʻokō ai i ka wā i paʻa. Eia naʻe, ʻaʻole wau i makemake e kali i ia mau māhele, a ua haʻalele ʻē wau. Ua pono wau hālāwai me kahi kumu kaiapuni ma laila ʻo Mālia Mele mai. ʻAʻole ma muli o ka hana, ma muli o ka pilina aloha. A kelepona wau iā ia me ka noi, hiki anei ke hoʻopaneʻe aku a hiki mai ʻo ia ma Oʻahu nei. No ka mea, pono ʻo ia hele mai i kēia pule aʻe, a ia pule aku paha. A laila māua e hālāwai ai. ʻO ʻae, ʻaʻole pau ke kula e. ʻAe, paʻa ʻo ia i ke kula kaiapuni. Akā mea mai ʻo ia maikaʻi, holo maikaʻi kēlā kula. E. Ua ʻike wau iā Kiope Raymond ma laila. ʻO ia? ʻAe, ua hiki mai ʻo ia. Kekahi poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, a ua, o, mahalo wau ua mea mai kekahi poʻe ʻo minamina ka Hawaiʻi, ua nalo ka ʻāina, ua lilo ka ʻōlelo. A laila, ʻano nui ka poʻe i ʻōlelo mai, ʻaʻole ka ʻōlelo. Ke ulu aʻe nei ka nui o ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻaʻole na ka Hawaiʻi i ʻōlelo mai. Ua launa wau me kekahi poʻe mai nā aupuni liʻiliʻi o ka Pākīpika, ʻo Tuvalu hoʻi, a ʻo Kiribati hoʻi, a ua lohe pepeiao lākou pili ana i ka papahana o ke kula kaiapuni, a ua ʻike lākou ke ulu aʻe nei ka poʻe kamaliʻi me ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua ʻano pūʻiwa au i ka laulaha o kēia ʻike. A na kahi kanaka i ʻōlelo ʻo minamina ua lilo ka ʻōlelo, a nui ka poʻe i hoʻoponopono i kāna ʻōlelo me ka ʻōlelo, lilo paha ka ʻāina, eia naʻe koe ka ʻōlelo, eia lā me kākou nei. No laila, pehea ʻoe, e ke hoa, ua ʻike wau iā ʻoe kēia kakahiaka, ua pilikia nui ʻoe i ka lolo uila, ʻeā? Oh, ʻae. ʻO ia? Ia. Ua kokoke ʻo ia e pepehi ʻino kēlā wahi mīkini. Ua ʻike wau i kona uluhua. No ka mea, kēlā ʻano mīkini, hiki. Kēia lolo uila, ʻo hea? Kou keʻena? Ma, ma ke keʻena nui, ma ke kula nui. Oh. ʻO i laila ʻoe i kēia kakahiaka? I kēia pule holoʻokoʻa, kēlā pule ha, hoʻoponopono nei wau kekahi mau puke na hana. Oh. No ka DOE hoʻi. DOE. Yeah. ʻAʻole ʻo ka hoʻoponopono ka hana nui ʻo kēlā wahi lolo uila ka kahi mea hoʻonāukiuki, ʻeā. Yeah. So he aha ka i kupu? ʻAʻole maopopo pono iaʻu. Pēlā paha he maʻi paha ko ka lolo uila. ʻAʻole naʻe, ua noʻonoʻo iho wau inā ua hoʻopio hewa wau i kaʻu pā i nehinei, akā naʻe, ʻaʻole, ua ʻae mai ka lolo uila iaʻu me ka maikaʻi. No laila, ua, ua lohe wau aia kekahi maʻi ma nā lolo uila, no laila, ʻo ia paha ke kumu, ʻaʻole wau ʻike pono, ʻaʻole wau he loea ma kēlā mīkini. ʻO au kekahi. Inā ua hele aku wau, kamaʻilio māua ma ke kelepona, ua hele au i ke kulanui e hoʻāʻo e kōkua, eia naʻe, ʻaʻole kēia he kauka. Ua hoka wau kekahi. A laila, ua noho wau, haʻalele ʻoe, ua noho wau i laila a hapalua hola ʻelima. Hā? ʻAe, me kaʻu papahana, kēlā puke hou ʻo Kaʻala. Ke hoʻomākaukau nei au e paʻi hou aku. A, a ua hoʻoponopono ʻia kēlā paʻi mua, ua paʻi mua ʻia no nā haumāna, a aia kekahi mau hewa i loko, no laila ua hoʻāʻo wau e hoʻoponopono kēlā mau hewa a hoʻonaninani i ka nanaina o ka puke. A he nani nō eia naʻe, he nui ʻino ka hana. ʻAʻole wau kamaʻāina loa i ka lolo uila. Kamaʻāina nō, a hoʻohana mau wau, eia naʻe, pilikia mau wau. Ma o ka pilikia au e aʻo ai, pehea e hana pono ai. ʻO ia, a inā a, ʻoukou ka poʻe hoʻolohe, inā ʻaʻole ʻoukou kamaʻāina i ka lolo uila, ʻo ia kēlā mīkini hoʻonāukiuki a kākou kēia mau lā. No ka mea, hana kēlā mīkini i kāu i haʻi ai wale nō. ʻAʻole ʻo ia hana i kou mea i makemake ai, ʻaʻole e hoʻokō i ka pahuhopu āu i hoʻoholo ai, ʻo kāu e haʻi ai wale nō ʻo ia kāna, kāna hana. Inā haʻi hewa ʻoe, kahi hewa maʻamau, inā hana ʻoe me, me ka papahana ʻano lōʻihi, 30 ʻaoʻao paha, ʻeā, kikokiko ʻoe. Kēia mau lā hiki ke hoʻokomo i ke kahakō me ka maʻalahi, ʻeā. Kaomi ʻoe i ke kuhi. ʻā, he pihi kēlā kuhi, ʻo ia hoʻi ka option. Kuhi ʻā, a loaʻa ka ʻā kō, ka ʻā kahakō. Maʻalahi. Eia naʻe, ma ka ʻaoʻao pili koke mai o kēlā pihi mua, aia kekahi pihi, a inā kaomi hewa ʻoe i kēlā pihi me ka ʻā, koho ʻia kāu ʻōlelo a pau, nā, nā 30 ʻaoʻao a pau. A ke kiko ʻoe i hoʻokahi kiko hou, lilo kēlā mau ʻaoʻao a pau, a puka mai kēlā hualeka hoʻokahi ka mea āu i kiko iho nei. Inā ʻike koke ʻoe, ʻano maʻalahi ka hoʻoponopono ʻana. Inā ʻaʻole ʻike koke, ʻaʻole hiki ke hoʻi hou i kēlā kūlana mua. Kikokiko wale ʻoe a nānā, ʻalawa aʻe ʻoe, o leha aʻe ʻoe i ka, ka pākū, a ʻike ʻoe ua lilo nā ʻaoʻao 30, 70 paha, a koe hoʻokahi māmala ʻōlelo. Hoʻāʻā hoʻi au i kaʻu e hana ai. I ka wā ma mua, hana māua ʻo Ipolani Malia Mele mai i kekahi mākou he nui i kahi papahana he ʻelima, 600 ʻaoʻao o kēia. E hana mākou me kahi māhele wale nō e 60, 70 paha ʻaoʻao. ʻEhā, ʻelima paha manawa, kelepona mai ʻo Ipolani, uē ʻo ia ma ke kelepona, Ua lilo! Ua lilo ka mea a pau! A ma muli o kona pilikia, a ko māua pilikia, no ka mea, ʻo kaʻu papahana kēia, ua aʻo au pehea e hōʻalo ai kēia. Inā hana hewa ʻoe i kēlā papahana, mai mālama. ma lalo o kona inoa ponoʻī, mālama i kēia mea i hana hewa ʻia ma lalo o kahi inoa hou. A koe kona kūlana mua. Lilo paha kāu hana no ka hapalua hola, eia naʻe ʻaʻole lilo kāu hana holoʻokoʻa. No mālama ʻoe i kēia mea ma lalo o ka inoa pilikia, o ka inoa hana hewa, o kahi inoa hou, a hoʻi ʻoe i ke kūlana i mālama ʻē ʻia. No laila, hana kope ʻia kēia papahana a mālama ʻia ma kekahi. Mālama mau ʻoe. Inoa, mālama pālua ʻia. ʻAe. A laila, kiola aku kēlā mea hewa. Hewa. A hoʻi ʻoe i ka mea mua. E hana ka poʻe loea, you know, hana mālama lākou, kaomi lākou kēlā pihi mālama i ka hapahā hola. E. I, inā hū ka pilikia, lilo ka hapahā hola wale nō. ʻAʻole lilo kāu hana o kēia lā, kēia pule, kēia mahina, kēia makahiki paha. Kokoke ua naʻau naʻauā wau kekahi mau manawa i ka lilo ʻana o kekahi mau mea nui ma ka lolouila. Kēia mau lā, ʻaʻole wau noʻonoʻo iki. Ne lilo, hoʻomaka hou. Ua lilo kaʻu papahana mele. Ua hoʻokomo mākou 500 mau mele. A ua lilo. Ua holoi ʻia. Ua, hea? ʻAʻole wau ʻike lihi, ʻaʻole wau ʻike na wai lā ka hewa, ʻaʻole wau hopohopo. Ua lilo. No laila, hoʻomaka hou. Mālama. Mālama maikaʻi i ka lua o ka manawa. Eia naʻe. Eia. He aʻo kēia. Oh, he haʻawina na kekahi e alakaʻi mai. Kaukahi nō kākou i nā lolo uila kēia mau lā e mālama i nā mele, nā ʻōlelo, nā moʻolelo Hawaiʻi. Pehea i ka wā kahiko, ʻaʻohe kēia ʻano mikini na kekahi, yeah? Kekahi Na, ma ka naʻau o ke kanaka. A inā lilo kēlā kanaka, auē, minamina. Kēia manawa, ʻo ka pā, kēlā pā ʻike kau kou hoa hele. Eia naʻe, ʻaʻole hiki ke kaukaʻi, ʻaʻole hiki ke hilinaʻi i ka lolouila. ʻO ia kuʻu manaʻo. No laila, mālama wau kahi pepa me ka mea kākau ʻia, a hoʻopaʻanaʻauao kekahi. ʻO ia ka pono. Like me kaʻu e ʻōlelo mau ai i kaʻu poʻe haumāna, kākau iho ʻoe a akamai kāu puke. A ke hele ʻoe, hele hoʻokahi ʻoe me ka puke ʻole, ʻO wai ke akamai? ʻEā? I hea lākou akamai? Aia paha i kāu puke. ʻEā? Akā, inā aia ʻoe ma kahi ʻē, hoʻi mai, hoʻi iho nei kekahi haumāna aʻu mai kaʻu papa i Waiʻanae, ʻo Palapala kona inoa. Kākau maikaʻi ʻo ia i nā haʻawina i loko o ka papa. Ua hele aku ʻo ia i Aotearoa. A ma ka mārae, ua hīmeni ka poʻe o ka mārae, ua hulahula lākou a hana i kā lākou mau hana like ʻole. A laila, ua ʻōlelo lākou, Na ʻoukou! E, mea mai ʻo ia, ua hū ka manaʻo, ʻO minamina, ʻaʻole wau i hoʻolohe iā Puakea a hoʻopaʻa naʻau i kaʻu mau mele, no ka mea, ʻaʻole hiki iā ia ke hīmeni i ka mele hoʻokahi mai ka paukū mua a ka hopena. A ua haʻi wau iā lākou pēlā. Hoʻololi paha i kona inoa palapala, ʻo ia paha ke kumu. ʻO ia hoʻi. Hilinaʻi ʻo ia i ka palapala, ka pepa. Pono e hoʻololi a paʻapaʻa ʻo paʻa o loko o kahi mea paʻa wale nō. Lawa ʻo paʻa. Pēlā paha. ʻO ia. Like me koʻu wahi iā ʻelua oʻu hoa, hele pū me aʻu i Samoa. Ke hele ʻana i laila, ua pono mākou e hīmeni ʻo kahi papahana e hoʻihoʻi i ke aloha i hōʻike ʻia mai. A kēia poʻe ʻelua, he mau wāhine, he mau kahu maʻi, ʻaʻohe o lāua ʻike i kekahi mele a kekahi hula. ʻAʻole paʻa kekahi hānau ʻia, hānai ʻia ma Hawaiʻi nei. ʻIke lākou i ke, lāua, i kekahi laina, kahi paukū paha, ʻaʻole naʻe ʻike i kekahi mea holoʻokoʻa. No laila, ʻo ka hula a lāua i aʻo ai, ka poʻe Samoa, ʻo ia ka hula Kepanī, ʻo ia Bento bako, bento bako, musubi. ʻO ia wale nō ka mea i ʻike ʻia mai mua a hope. Aloha ʻino. Aloha ʻino. E ua lako. Kala mai. Pēlā pū me nā ʻōpio, ʻeā, hemo kula a, a lele paha i ka ʻāina haole, hele i ke kulanui i laila. Kahi manawa noi ʻia e nā haumāna o laila e hula a hōʻike aku i kekahi mea Hawaiʻi. He minamina, ʻaʻale, ʻaʻale maopopo. ʻAe, ʻakahi nō a ʻike ka hilahila o ka ʻike ʻole, ʻeā? Pololei, ʻae. ʻEā, ʻaʻole nō i kekahi manawa, lohe wau mai nā haumāna i hele aku. Kēlā kēia haumāna e hele ana, inā he Kepanī, inā he Hawaiʻi, inā he Pilipino, inā ua noho lākou ma Hawaiʻi nei, mahuʻi ka poʻe o loko, he, he aha kāu ʻike ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma ka hula paha, nā hīmeni, ka hoʻomoʻa meaʻai? ʻAʻohe. ʻAʻohe ʻike. ʻAʻole lawa paha. A ʻike nō. I kēlā manawa a laila, ulu aʻe kēlā, kēlā hoihoi. ʻAe. A hoʻi koke i Hawaiʻi a aʻo mai. ʻAe, hoʻopaʻa pono. ʻEā. ʻO ia nō. ʻOiai au ma Maui, he aha kāu i hana ai i kēia? Kēia hopena pule? A, kēia pule iho nei, ʻeā. ʻAʻohe mea. ʻAʻole pau ke kula. Kēia pule aʻe, ka lā ʻumikūmākahi, a, kala mai, ka lā ʻumi o Iune, a pau nō ke kula ma ka DOE. A, ʻo ia. No laila, ʻano hoihoi nā haumāna. E pakele aku. E pakele aku. ʻOi aku ka hoihoi paha o nā kumu. Ka ʻeu. Like nō a like paha, ʻeā. ʻAno lōʻihi kēia makahiki, ʻaʻole anei? A, lōʻihi nā makahiki a pau. He keiki ʻōpio hoʻi kēia, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hoʻomaka i ka namu. ʻEā. Eia naʻe, i, ua manaʻo au, pau ke kula i kēlā pule mua loa o Iune, a ma mua iho paha. ʻAʻole. Nā haumāna e hemo kula ana kēia pule, ka pule hope loa, nā haumāna ma ka papa 12, ka Pōʻalima, ʻo ia ka lā. Ma mua, ua hoʻokuʻu ʻia nā haumāna i ka papa 12, hoʻokahi ʻelua pule ma mua o ka hoʻopuka ʻana. ʻO ia paha kaʻu e hoʻomanaʻo nei. Ua hoʻololi ʻia kēia makahiki, pono nō nā haumāna e noho ma ke kula a hiki i ka lā ʻelima o Iune. And no ke ʻano lohi kēlā, and no, nu, namunamu mau nā haumāna ʻaʻole makemake, akā, ua kauoha ʻia e ka DOE no ka mea ʻaʻole i lawa nā hola aʻo o nā, a nā haumāna, ʻeā. ʻAʻole helu lākou i nā hola. ʻAe. No laila, ka lā ʻelima o Iune ka lā hope loa no nā, nā haumāna e puka ana, a no nā haumāna ʻē aʻe ka lā ʻeiwa. Hoʻomau lākou ma hope mai o ka pau ʻana o nā, nā senior hoʻi, kēlā poʻe. Kēia, ʻo kēia ka hapa nui o nā kula, nā kula kiʻekiʻe ma ka DOE. ʻAʻole nā kula a pau. Ua lohe au, kahi mau kula pau i ka Pōʻakolu, ʻo ia ka lā ʻehā, ʻo, a kala mai, ka lā ʻekolu o Iune. Kēia Pōʻakolu, hiki mai ana. ʻO kahi mea, pilikia koʻu hoa no ka mea he kanaka hana lei ʻo ia. A mea mai ʻo ia, e pilikia ana kākou i kēia hopena pule aʻe. E makaʻala ʻoukou inā he poʻe kou e puka aku ana iā akahele hoʻi, no ka mea, mea mai ʻo ia, ʻaʻole e lawa ana nā pua, ʻaʻole e lawa ana nā lei. E puka ana nā kula aupuni a pau ma Oʻahu nei a ma nā mokupuni ʻē aʻe i kēia hopena pule aʻe. A mai ka Pōʻalima, Pōʻaono Lāpule, a pipiʻi ana nā lei. ʻO ia. Laki nō au, aia kekahi kumulāʻau pua kenikeni i koʻu pā hale a. Pōmaikaʻi ʻoe. Pōmaikaʻi nō. A aia nā pua like ʻole. Kokoke i koʻu hale. Ua manaʻo au kēia pule nā lā a pau e hoʻomaka ana wau e ʻohi i nā pua mālama inā hiki, nā pua i hiki ke mālama e like me ka ʻilima, ka ʻilima aliʻi. Oh, ʻeā, mālama. ʻOhi a mālama i loko o ka pahu hau a kui ʻia. He mau lei kāu e hana ai. ʻAe, kēia hopena pule aʻe. Nui nā, nā haumāna e puka ana. E puka ana kaʻu kaikamahine, a he punahele hoʻi ʻo ia. Oh. No laila, mamake wau e hana i nā lei nāna. A e hoʻi mai ana kona ʻohana holoʻokoʻa. E manaʻo au ʻaʻole lawa ana kā lākou kālā, e kahi kamaliʻi hoʻi kēia, makemake paha lākou e hana lei, no laila e ʻohi ana au i nā pua. Inā ʻike kekahi o ʻoukou i hea lā nā pua maikaʻi e kelepona mai iaʻu. A na mākou e kiʻi a kui a wili paha ʻelā. Ma ka. Piʻi kuahiwi paha. ʻAʻole paha, he hana nui ka hana ʻana i ka lei liko, kēlā ʻano ka lei wili, a haku paha hiki iaʻu. Akā ʻaʻole hiki i kēia poʻe kamaliʻi. No laila manaʻo au, ʻohi i ka pūkana uila, ka pua kenikeni, ka ʻagapana. He aha kēlā ʻagapana? Kēlā pua poni ʻano. Oh! Aia ʻo ia ma ke kelepona. Oh, mamake wau aloha iā ia, Kalisa. E ʻoe. Aloha nō. Ū, aloha. ʻEā, aloha, ʻo ʻoe kā. ʻO ʻoe kā. ʻEā, Kalani. Aia, ʻeā. ʻAʻole ʻike ka poʻe hoʻolohe ʻo Kalani Akana kēia, akā, ʻo ʻoe kā. Aloha kākou. Eia wau ma ke kula e ke paʻi kikokiko nei ma ke kamikula. No laila, ua hoʻomanaʻo ʻoe iaʻu e mālama i nā mea ma i loko o kēlā lolo uila. Inā ʻo ʻoe hoʻokahi ka mea i lohe a hana, ua kō ka ʻiʻini. ʻAe, ua, ua hoʻokō ʻia, mahalo nui. Ua mahalo iā ʻoe. Ma hope, nalowale, hoʻonalowale ʻia i kekahi mea a pākemo o ka lima. ʻO ia lā, ʻo ia ka hana, ua ʻike ʻē kākou, ʻeā? Kēlā lolo uila he mea, he moeʻuhane ʻino kahi manawa. A he hoa hele kekahi, i kekahi manawa. ʻAe, no laila, mahalo no ka hoʻomanaʻo ʻana mai. A, noʻu nō ka hauʻoli. Inā ua ʻike ʻoe koʻu hauʻoli ma muli o kāu ʻōlelo, a kūpono hoʻi ia noʻu. ʻAe. ʻEā. No ke aha ʻoe e paʻupaʻu nei i kēia ahiahi Lāpule? ʻO maʻamau kēlā ahiahi. ʻO ia? ʻO ia ka manawa kaʻawale a mālie ke kula? Mālie ke kula, ʻaʻohe kani. ʻEā. ʻO ia kaʻu kumu i hele ai ke kula kēia lā. ʻAno mālie ka Lāpule, ʻaʻole nui ka poʻe ma laila. ʻO ia ke ʻano o ka haipule hou? ʻAʻole paha. ʻAʻole pilikia, kokoke pau. Kokoke pau. Kokoke pau, hiki ke hoʻomaha. A, maikaʻi, maikaʻi wale. A laila, ʻike paha wau iā ʻoe ma kēlā hale holoi lole. Pehea, hoʻomau ana kēia polokalamu i ke kauwela? ʻAe, pono e hoʻolaha. A, nīnau mai ka poʻe he nui. ʻAe, hoʻomau ana kēia a pau ke kauwela. Oh, maikaʻi. Kekahi mau pule i Iulai e hoʻolaha ʻia ana mai ka lipine mai, ʻaʻole me ka leo ola. ʻEā, no ka mea, e hoʻopaʻa ʻē ana māua, mākou, i kekahi mau papahana e lele ana mākou i Lānaʻi a i Molokaʻi. Kamaʻilio me kekahi poʻe hoa ma laila, he poʻe kūpuna, a me ka manaʻo e hoʻolaha ma hope mai. ʻO ia lā. Maikaʻi kēlā manaʻo. Eia. Okay, well. Okay, well. Okay, wela. Okay, wela. Hoʻokuʻu wau iā ʻoe a hoʻokani mākou i ka hapalua hola. ʻAe, a hui hou. A hui hou nō. Aloha. ʻO ia lā, na ma muli o ka paipai ʻana mai a Grace Pacific. Eia lā ka hapalua hola. Aloha e Hawaiʻi, ʻo nēia ka hola ahiahi hapu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. E hou kākou. ʻOia lā. Ua hoʻi mai. ʻAe. Mahalo iā Kalani Akana i kona hōʻike ʻana mai i kēlā manaʻo. He kanaka akamai nō hoʻi ʻo ia ma ka lolo uila. ʻAe, ʻae. Na ʻōlelo kekahi poʻe kamapiula, ʻaʻohe oʻu mahalo kēlā ʻōlelo, eia naʻe, na kākou pākahi e koho i ka makemake. Mahalo au kēlā ʻōlelo a lolo uila. Ua lohe mua wau kēlā ʻōlelo mai iā Annie Smith, mai Kīpahulu mai ʻo ia. A no Kīpahulu mai ʻo ia, he kupuna, he luahine hoʻi ʻo ia koʻu wā i launa mua ai me ia. ʻOluʻolu kona ʻano. A ua hoʻokū mākou i kekahi lolo uila ma laila a noi i ka poʻe kūpuna e hōʻike mai i nā mahele. A ua puka wale mai kēlā ʻōlelo, ʻaʻole naʻe au i ʻapo i i kāna ʻōlelo. Ma hope mai, nānā hou wau kaʻu mau pepa i kākau ai, aia kēlā ʻōlelo. A hoʻomaka wau hoʻohana i loko o ka ʻāhaʻi ʻōlelo a kaʻu kamaʻilio ʻana. A laila ua ʻike wau, ʻo ia ka ʻōlelo nō i koho ʻia e ka poʻe Tahiti ma kā lākou ʻōlelo ʻo Rorowira. Me ka manaʻo like, ʻeā ʻo ka ka lolo ʻo ia ka mea i loko o ke poʻo, ʻo ka uila ka mea i loko o ka paia ke hoʻokomo ʻoe i kēlā wea. ʻAe. Oh. ʻAe. Nei mai. Parau mai te te ata Tahiti, Rorowira. No te mea, ʻaʻole ʻoe i hele i kāu mau papa i kēia mau pule iho nei. Eia naʻe, ʻaʻohe papa o ke kauwela. Kēia lā, kēia lā, aia wau me kahi mau poʻe hoaaloha o Niʻihau, ʻAnakē Alina. ʻO ia, Mama Alina. Mama Alina. Yeah. Nā pū nō me a kuʻu aloha nui. Ua hele pū māua i ka hale pule o Kaumakapili a ua heluhelu haipule ʻo Mama Alina. Kēia lā, ʻO kēia ka. Kēia ka lā a mālama ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Poina iā kāua e hoʻolaha i ka pule aku nei, ʻeā, kala mai. ʻAkaʻaka mau au kahi hoa aloha Kāmoa, he, he Kāmoa piha ʻo ia. Na, hoʻāʻo ʻo ia, maopopo iā ia ke, ka ʻōlelo Hawaiʻi, he liʻiliʻi. Kahi manawa hoʻāʻo ʻo ia e ʻōlelo, and ʻakaʻaka ka ʻōlelo i puka mai mai kona waha. Kēia lā, ua, ua hele mākou i kahi hale ʻaina, no ka ʻaina awakea ma hope, puka i waho, and ua wela kēia lā, puka mai kona waha, Hū, wela, wela kēia lā. ʻAkaʻaka, no ka mea, lohe mau ʻia ka, ka R, rā, ka rā, me ka mea, ka T, a. Ke lohe ʻo ia iā Māmā, ʻakaʻaka, wela, ua ka wela, wela. He hoa koʻu ʻo Vera kona inoa. ʻO Vera. ʻAe, ʻae. Mea hīmeni ʻo ia. ʻO ia. ʻEā. Mea mai ʻoe kēia lā, he moʻolelo hoʻi He kāu. mau, mau manaʻo kaʻu. ʻO ia? Ua, ua, ua hele wau i ka pō nei i ʻike kēlā kiʻi hou a kēlā kāne. Steve Oka, oh, poina iaʻu kona inoa. Ua kākau, ua ha, he aha, ma, haku, hoʻopaʻa ʻo ia kekahi kiʻi hou ka kapa ʻia ʻo, he aha, Troubled Paradise, pehea ʻoe unuhi ai kēlā ma ka ʻōlelo Kēia hopena pule, a? Pilikia ma Hawaiʻi nei. A e pēlā pū me kēia pō. Ua hoʻo, hoʻo, hoʻoholo hou ʻia no kēia pō. Ma muli o ka nui o ka poʻe i, i hele mai e ʻike kēlā kiʻi ka pō nei, ua hōʻike hou ʻia. I ka pō nei? Hoʻolele hou ʻia, ʻae, ʻelua manawa. Ua, ua ʻike wau i kekahi hoʻolaha pepa, kahi pepa hoʻolaha ua paʻi ʻia ʻelua lā. No ka pō nei a me kēia pō. Akā naʻe i ka pō nei, ua nui ka poʻe i hoe aku i laila. Hōʻike pālua ʻia. Ua hōʻike mua ʻia, a laila ua ʻōlelo, ua nīnau aku mākou i kekahi mau nīnau i kēlā kāne nāna i haku kēlā kiʻi, a laila ua ʻae hou ʻia ka poʻe ʻē aʻe e komo mai no ka māhele ʻelua o ka pō nei. Pehea kou Ua, manaʻo? Well, you know, ua, ua maikaʻi koʻu manaʻo, and ʻo ia koʻu manaʻo haʻahaʻa, ʻoi aku ka ʻeu a hoihoi nā kiʻi a Joan lāua ʻo Puhipau i, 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 i hana ai a hoʻopaʻa ai. Akā, ʻaʻole hiki ke alo aʻe kēia kāne, you know, ʻaʻole ʻo ia noho mau ma Hawaiʻi nei, ʻaʻole ʻo ia maopopo pono, you know, i ka poʻe, no laila, ua, ua maikaʻi kāna hana, ua, ua maikaʻi kāna, i hiki ke ʻike akamai ʻo ia, o mākaukau ʻo ia ma ka hoʻoponopono ʻana i nā kiʻi, e, i kēia ʻano hana. Loea ʻo ia ma kēlā ʻano hana, akā, ka poʻe āna i koho ai, e, ua, ua maikaʻi. Ua um, ʻōlelo ʻo Aunty Pua, Kanakaʻole, ʻo Kanahele, ʻo Kanakaʻole Kanahele, a. Ua waiho aʻe ka poʻe i loko. Aia ʻo Haunani. Haunani ʻo wai? K. Trask. Haunani ʻo, yeah, ʻo Daviana McGregor, ʻo ia pū e pili ana i kēlā wahi ʻo Waokele o Puna. Nā mea a pau i loko o kēia kiʻi no, no Hawaiʻi, ka ʻāina nui o Hawaiʻi. Yeah. Nā pilikia ma laila. ʻAe. Ua maikaʻi. Yeah. Ua kamaʻilio lākou e pili ana i kēlā wahi hoʻolele ahi kao lele, he aha kēlā mea, uh, ke loaʻa paha, hoʻolele. ʻO wai kēlā mea rocket ma Kaʻū? Mamake lākou e e kūkulu i kahua hoʻolele ma laila Ah. no kēlā ahi kao lele, kēlā ʻano. ʻAʻole wau ʻike inā ua ua ʻaʻole lākou i ʻaʻole loaʻa i loko o kēia. Oh, yeah, no ka mea. I kēlā mea. Yeah, pehea ʻo Miloliʻi a me kēlā Hawaiian Riviera hoʻi? ʻAʻole. ʻO ia. ʻAʻole loaʻa. Ua ua ʻano wehewehe lākou e pili ana i Ua ua wehewehe kēia kiʻi e pili ana i nā hōkele i kūkulu ʻia ma Kona, kēlā mau hōkele ma kahakai e, Ah, yeah. kai o Kona. Konohiki paha poina iaʻu nā inoa. Ka ua, ua, ua hoihoi. You know, inā, ua, ka pilikia wale nō ʻano ʻuʻuku i koʻu manaʻo. And noʻu he, he kanaka wau no Hawaiʻi nei, ua, ua, he hānai ʻia wau ma kēlā ʻano ʻōlelo paʻiʻai, akā, iaʻu e hoʻolohe ana i nā poʻe Hawaiʻi e ʻōlelo ana ma kēlā kiʻi, ma ka ʻōlelo paʻiʻai, ʻae, ua ʻaʻole wau i hoʻomaopopo kekahi mau ʻōlelo, manaʻo au, ʻAuē, inā ʻaʻole wau maopopo. Pehea ana ʻo New Yorka ma o Kalifornia? You know, ʻaʻole maʻa kēia pepeiao i ka hoʻolohe kēlā ʻano ʻōlelo paʻiʻai. ʻO ia. ʻO ia ka paʻiʻai ikaika mea. E, paʻiʻai nō. Paʻiʻai o ke kuahiwi. ʻAe, manaʻo ai. Inā ʻaʻole maopopo iā ʻoe. Malihini kēia i kēlā ʻōlelo. I koʻu wā liʻiliʻi, ʻaʻole loa. E, hiki ka poʻe ke ʻōlelo paʻiʻai, maopopo iaʻu. Mai nā wahi like ʻole, no ka mea, ʻokoʻa ka ʻōlelo paʻiʻai ma kēlā kēia wahi, ʻeā? Ua akāka iaʻu kēia manawa, ʻai, malihini kēia mau pepeiao nei. ʻO ia. No laila, ʻōlelo Hawaiʻi ʻoi aku. ʻO ia koʻu minamina e pili ana i kēlā kiʻi. Ua hōʻike nō hoʻi ʻo ia i nā pilikia a ka poʻe ma Hawaiʻi nei, e. Koe kēlā, ka mea nui hoʻi iaʻu ʻo ka ʻōlelo, ʻaʻole naʻe ʻo ia i hoʻokomo hoʻokahi wahi mea e pili ana i ka ʻōlelo i loko o kāna kiʻi manaʻo. Oh, minamina. Aia ka ʻōlelo Hawaiʻi. Aloha ʻino. ʻAe. ʻO ia. Akā hoihoi, he, he, he pono e ʻike ʻia kēlā kiʻi. Wahi āna, hoʻolele ʻia ana ma PBS. ʻO ia ka. I ka lā ʻelua paha o ʻAukake, inā ʻaʻole wau hewa, kala mai. He kanaka kēia hewa pū ka hoʻomanaʻo ʻana. Nānā pono ʻoukou i ka nūpepa. Wahi āna e hoʻolaha ʻia ana ma ka TV nui. A ʻo ia kaʻu hana i nehinei, hele e ʻike kēlā kiʻi ka pō nei. Kēia lā ua hele wau i Hālawa. No ʻike ʻakahi nō i hele hou. ʻO kēia lā ka lā i mālama ʻia kēlā mea huakaʻi. ʻAʻole. I kēia pū, i kēia pule aʻe. ʻO kēia pule aʻe. Kēia lā pule aʻe, lā ʻehiku o Iune, hoʻo, hoʻokumu ʻia ana kekahi um, huakaʻi i uka i kēlā awāwa ʻo Hālawa. Ua kono ʻia nā hālau like ʻole, nā. nā poʻe a pau e hele mai e um, kākoʻo, hana pū, ka mea um, nui, ua i kēia lā ua hele hoʻi wau no ka mea lōʻihi kēia ʻaʻole wau i hoʻi hou i laila, mau pule kēia ʻakahi nō i hoʻi hou i laila. Um, a ua hālāwai wau me um, Denise DeCosta, ʻo ia kekahi wahine hana ʻo ia no kēlā um, keʻena wai Oh, ma ua lohe mau Oʻahu au nei, kona ʻae. inoa. Um, ua, ua, ʻo ia a me lā, ka poʻe a pau ma i loko o kēia um, he aha kēia hui ia, ua hoʻolālā lākou i ka lā ʻehiku o Iune, huakaʻi ana i uka o Hālawa ma kahi o ka hola hapalua hola ʻewalu kakahiaka, lā ʻehiku o Iune, Lāpule kēlā, a hele ana ka poʻe, ke kono ʻia nei ka poʻe i hiki ke oli, mamake lākou nā, nā poʻe akamai i ka oli, mākaukau i ka oli, mamake lākou oli mai ka puka pā o waho a hiki aku i, i nā heiau ʻelua. Loaʻa ka heiau no ka wahine a me ka heiau no ke kāne, ka luakini a me ka hala, hale o Papa. Ka mea hoihoi, ua ma, hoʻomaʻemaʻe ʻia kēlā wahi. Ua hele wau i laila kēlā manaʻo, ah, ʻokoʻa nō hoʻi kēia wahi, kēia, i kēia lā, iaʻu i hiki Pehea aku i i laila. hoʻomaʻemaʻe ʻia ai ʻo ka I ka wā ʻōpala ma mua, ua waiho wale ʻia kēia lā, koʻu hoʻi hou ʻana kēia lā, ua, ua ʻokiʻoki ʻia kekahi mau lā, a kumu lāʻau, nā pōhaku ma nā alahele like ʻole, ua hoʻonohonoho ʻia ma ka ʻaoʻao, hana i kekahi alahele a hiki aku i ka heiau. A ke kūkulu ʻia nei kekahi hale ma ka hale o Papa. ʻO ia, ma waho aku o ka hale o Kahi Papa. hālau ʻae ma Oh, waho. hoihoi. A e, oh, ma ke kelepona. ʻAe. Oh, ʻōlelo Mela. kākou me ia. Hiki ʻAe, iaʻu ke kala me hoʻomau. he wahi nīnau kāna no. Okay. Mela. Aloha. ʻAe, aloha. Hey, aloha. ʻO wai lā kēia? ʻO Hailama. Aloha e Hailama. ʻAe, aloha. Ua ʻike wau no ka mea naʻu i pane. ʻAe. Kēia pono i kēlā lumi aku, akā pono e hōʻike i ka lehulehu ʻo wai lā. A mea mai ʻoe he mau nīnau kāu. ʻAe, he nīnau kaʻu. I kekahi mau mahina aku nei, ua heluhelu au i kekahi puke a i kākau ʻia ʻo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a no kuʻu, no kuʻu hale pule kēia puke. A ua, ua heluhelu au a ua loaʻa, loaʻa mai nei kekahi mau inoa pana, a no Waiʻanae kēia mau inoa. Loaʻa mai nei kekahi mau inoa, a ʻaʻole maopopo iaʻu ma hea ia, ma hea kēia mau mea. A. No laila, ua makemake wau e hāpai i kēia mau inoa, inoa pana, a inā maopopo paha kekahi, hiki paha you know, ke kelepona ka lēkiō a wehewehe mai. ʻAe, inā he ʻike hoʻi kā lākou. ʻAe, ke kēia mea puke, ua kākau ʻia ma ka ma kahi o ka makahiki 18 61 paha, kumamālua. Um, ua, Na ua. wai, na wai i kākau? Na, Ua. na ka, nā mea a kākau ʻōlelo ka hale pule. ʻO ia. A ua, ua mea, a ua waiho kēia, ua waiho ʻia kēia puke ma Hilo, no laila, kala mai ʻaʻole hiki iaʻu ke heluhelu i kēia māhele, akā, ua kākau, a ua kākau au i nā inoa ma kekahi pepa ʻē aku. Yeah. No laila, ua noʻonoʻo wau, oh, kēia, kēia ahiahi e kelepona ana wau, a hāpai ana wau i kēia mau nīnau. Kēia Laila. kala mai ke ʻAe. kahe nei ke koko mai koʻu pepeiao eia naʻe e ola ana nō. No A laila, ʻo, um, eia nā, eia nā inoa, um, aʻu i hoihoi ai e ʻike i, you know, ma hea lā kēia mau mea. No laila, ka mea mua, ʻo ia ʻo Lele, Leleakoaʻe. Aia kēia mau mea a pau ma Waiʻanae. Yeah. Uh, no ka mea, kākau ʻia, Leleakoaʻe Waiʻanae. A he mea, he, you know, lo, ua loaʻa nō kekahi ho, uh, lālā o ka hale pule no Leleakoaʻe Waiʻanae. Hmm. Hoihoi. A kekahi mea, ʻo Leha, Lehano, Lehano, ʻaʻole, ʻaʻole maopopo iaʻu no ka mea ʻaʻole loaʻa nā kahakō me nā uh, ʻokina uh, kēlā mau makahiki. No laila, uh, ʻaʻole maopopo iaʻu ka puana ʻana, ka le, lehano, lehano. A kekahi mea, le, Leʻepoko, Pāhoa, Waiʻanae. A, a me lo, a me ke, kēia mea, ʻo Kala mai, ua. Puʻu, Puʻu Kāhea. Inā e, ʻaʻole A hiki ka ke mea lohe hope kala. loa, ʻo ia ʻo ʻUnuiki. Ua waiho au ke kelepona ma lalo no ka mea ua pilikia a ua ola kēia manawa. ʻOʻo. Okay, loaʻa ʻo Leihano, a. Leihano. ʻAe. Leʻepoko, Pāhoa, Waiʻanae. Leʻipoko? Leʻe. Leʻepoko. A loaʻa ke kiko komo, kiko koma, Pāhoa. ʻAe, no ka mea he, he ʻāpana ʻo Pāhoa mm. ma Waiʻanae, ma uka. ʻO ma uka e Yeah. kēnā. Oh. ʻIke ʻia ma nā palapala ʻāina. ʻAe, ʻae. ʻAʻole wau, a ʻo, ʻo ia kekahi pilikia, ʻaʻole wau nānā ma nā palapala ʻāina kahiko. Yeah. Kahiko loa. A ka mea hope loa, a ʻo un, a, Unuiki. A, Unuiki. Unu, unu? Yeah. Unuiki. ʻAʻole maopopo i, um, pono no ka mea ua ʻano mea ke kākau ʻana o kēlā, you know, kēlā inoa. A kākau lima ʻia kēia puke, kēia wahi puke āu e heluhelu nei. Mm. Kākau ʻia ma ka, ma ka hale pule a ma ka makahiki, ma kahi o ka makahiki 18 60 12 13 paha. Mm. Hoihoi. Yeah. Ua ʻike mua wau ka inoa ʻo Leihano. Leihano. ʻAʻole wau. ʻAʻole loaʻa ka ia, la e he a no, nu. A, Lehano. Lehano. Ua hoʻomanaʻo wau kahi mea hano ma laila. A Lehano, ʻaʻole wau ʻike. ʻIke paha. Oh. A ua loaʻa, loaʻa iā ʻoe kēlā inoa ʻo Puʻukahea? ʻAe, Puʻukahea, aia nō ma, ma kahi o kēlā hale pule Baptist kēia manawa. Oh. ʻO ia kahi a ke kahuna i hea aku ai i kāna keiki. Oh. ʻO ia ke kumu no ia inoa. Mm -hmm. A ua iho aʻe. Nui nā inoa ma Waiʻanae a ua lilo kekahi, inā e loaʻa iaʻu a loaʻa mai iā Aunty Edith McKenzie. Mm -hmm. Kahi papa inoa o Waiʻanae, mai Kaʻena aku a i Nānākuli. Oh. A ma muli o kekahi kanaka ma laila ʻo, ʻo Poe paha kona inoa. Oh, ʻae, loaʻa kekahi mea iaʻu. Ua ʻike wau kekahi mele, no ka mea, ma mua ʻo wau ka, ka, ke alakaʻi uh, mele ma kuʻu hale pule. Uh, ua, ua hāʻawi ʻia mai kekahi mele e, uh, e Agnes Kim. Nāna nō i hāʻawi mai iaʻu kēia mele, a ʻo Lei Līhuʻe ka inoa. Ma ka ea o Hawaiʻi Hawaiʻi Aloha. Oh, Hawaiʻi Aloha, ʻeā. Inā e ua haku ʻia ma mua o Hawaiʻi Aloha. ʻAe, ʻo ia kaʻu i lohe ai. Akā, loaʻa kekahi mea, a lei, lei o Malaia i ka, i ka ulu, na. No, lei o Malaia i ka nalu haʻi o ke ala. Nalu haʻi o ke, Haʻi o ke ala, a i ʻole, haʻi o. Haʻi o ke ala. Ke ala. No ka mea, ke ala. Ke ala. No ka mea, ʻo ia ka nalu haʻi ʻAe. o kēlā awa o Malaea, ʻeā, e ʻo ia ke alahele o nā waʻa. Oh, oh, mahalo nui. oh. A ʻo ia lā ʻo, a, lei, Waiho aʻe lei Līhuʻe i ke kupukupu me ka Me ka nēnē. nēnē. Lei Lei neneʻu. neneʻu. E ʻike ʻoe ʻo Neneʻu kēlā ʻāina a puni ʻo Malaea. ʻAe, ʻae. A ʻo ia, ʻo ia ka inoa, ʻo, ʻo, ʻo kaʻu i lohe ai, ʻo ia ka inoa ponoʻī no Pōkaʻī. ʻO ia, um, ʻo ia, wahi a Mrs. Pililaʻau. Yeah, ʻo ia kēlā ʻāina ma uka pono o kēlā awa liʻiliʻi, ʻo kapa ʻia ʻo Pōkaʻī i kēia manawa. ʻAe, ʻae. A he A poho. aia ʻo Pōkaʻī ma, ma, ma uka aʻe o ke, o kēnā wahi. ʻO ia ka ulu niu. ʻAe. Yeah, ʻo, ʻo Neneu, ʻo ia hoʻi kēlā wahi, he poho kēlā. Mm. He ʻāina poho. Oh, oh, oh. A, a laila. Maopopo iaʻu ma, uh, you know, i kahi o, o Neneʻu, akā, ua, o, o, ua A maopopo. Neneʻu paha, Neneʻu ka puana ʻana. E, Neneʻu. Like nō me kēlā mele, a, Neneʻu. ʻAe. A ʻo ia lā ia, a loaʻa iaʻu kekahi o nā palapala ʻāina o kēlā wahi. A aia nō ʻo Pāhoa ma laila, a wehewehe mai ʻo Kamakau kekahi kona hele ʻana i Waiʻanae. ʻO Kamakau? ʻO ʻĪʻī hoʻi kona piʻi ʻana iho ma, ʻo wai kēlā? Pohakea. Aia ʻo Pahoa ma laila. Oh. Ma uka aʻe o uh, o mea lā ʻo Lualualei. Oh. Inā he, he ʻike paha ko kekahi poʻe hoʻolohe a pili ana i kēia lele a Koaʻe, Leʻepoko paha uh -huh. ma Pahoa, ʻAe. Lehano, Lehano. A Unuiki. Unuiki. A ua, inā ua pili kēia i ka hale pule, kākau iho lākou i nā wahi ʻāpana liʻiliʻi nā ʻili ʻāina i loko o nā ahupuaʻa. ʻAe. A, ʻo ia ke ʻano o Pahoa, he ʻili kēlā. Oh.